Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Children, never tell lie to your daddy. Minɔ ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi wɔnawo me. Memleɖa sia memleɖa tso ŋdi 8 yi ŋdi 9 le Radio Horizon dzi. Children, don't tell lie to your mommy. Children, never tell lie to your daddy. Le wɔna sia mea míase Biblia ŋutinyawo, mawunyagbɔgblɔ, nukokoenyawo, wo ɖokuiwo taʋiʋli kple hababiawo. Compassion International Togo kple eƒe tsɔtsihadɔwɔlawo ƒe wɔna ye wònye. Children, never tell lie to your daddy. Ɖeviwo ƒe tsɔme nyui ƒe ɣeyiɣi. Mla ɖevi le mɔ si wòato la nu ne woatsi la mate ɖa le edzi o. Children, make sure you tell them the truth. If you tell them the truth, they will love you more. Laissez les petits enfants venir à moi. Laissez-les venir à moi. Ne les empêchez pas. Car les Merci à notre Seigneur Jésus-Christ pour cette émission L'heure de l'enfant épanoui. C'est un plaisir, une grande joie pour nous de vous la présenter. Je suis Blessine Possonia avec les enfants de l'église des Assemblées de Dieu de Batopé, Temple la Victoire, CDE Maranatha TG 120. Et voilà, nous allons, et avec vous, nous allons partager la gaieté, la joie de vivre au 91 24 24 65 98 60 98 62. Vous allez nous appeler et dans quelques minutes, nous allons vous recevoir et vous allez partager avec nous ce que vous avez comme joie, comme gaieté. Nous sommes avec les enfants de l'église des Assemblées de Dieu, comme je viens de le dire, de Batopé. Ɖeviwo miawoe zɔn lo. Aha, mi fɔ nyuie ɖea? Aha, edzɔ dzi na mi todzinɔlawo akpe na mi miawoe le dɔ dzi. Egbea mi gbava ƒoƒu ee memli ɖagbe mi ke nɔ fi ya kple ɖevi yawo so église des Assemblées de Dieu de Gbatope. Woabe tsɔtsietɔ Victoire CDE Maranatha TG 120. Mi nɔ mia dome mi ka se ŋu mi se ha viviwo vɔa eyi ya ŋu va su mia si tututu o ewɔ si wova so na mi ye ŋutia mi ŋgba va yi miabe wɔna dzi o. Egbea ɖevi yɔ be a ma yi nene o be yewo la trɔ va godoo ne yewoa va wu yewobe wɔna nu l'heure de l'enfant épanoui ye ŋutia mía nɔvi yiwo so Gbatope église des Assemblées de Dieu ya wotrɔ va ye mi le en direct le Radio Horizon la voix du Sion. Ɖeviwo egbe be dɔ lo. Aha, miatɔ mianɔwo fɔn na ma. Wole to dzi alo? Aha, fifi dzea mía ado gbe ɖa ne mi do gbe ɖa kpoa ne mía adze wɔna gɔme lo. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka ne do gbe ɖa. Kukwasi akpelo. Kukwasi akpenao. Kukwasi akpelo. Ledɔgasio ni wɔnata. Kukwasi akpelo. Kukwasi akpenao. Kukwasi akpelo. Ledɔgasio ni wɔnata. Nye ŋkɔ nye tɔ kpeglo afi le ne míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ papa mavɔ ye gakplɔ mi va teƒe sia. Nu sia si míewɔ la míkɔ gblẽ asiwo me. Ewòe dze na gɔme wo ŋu na mi ta mígale biɔ be wotɔ va dze gɔme kple mí. Eŋua míatsɔ kafukafu kple dro dzi nɔ. Esi wòle nye futɔ sia futɔ me ɖo be yeagblẽ mía dome, yeatsaka mía dome la, mekɔ dzo ate fli dome. Mebia ame nunu be ne woatɔ kpa ɖo mí, le agayi dzi kple mí, le agawu nu kple mí, ŋua míagatsɔ dodoɖodzi kple kakafu nɔ le Yesu me kɔ mído gbe ɖa le. Amen. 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 Yo, mía agadze si mi tɔxɛ ɖe mi la ɖe mia ɖokuiwo fiɔ mi, mia présenter miabe centre na mi nyuie ɖe ne míadze si mi gamea ne todzinɔlɔ le dza yɔ kpoa ne wo ne nya ame ko wo le yɔa. Alléluia. Amen. Je m'appelle Fofoga Cynthia. Je suis au CM2, j'ai 9 ans. Voici la présentation du centre. Parlant du développement holistique des enfants, le centre CDE Maranatha TG 120 est l'un des projets de compassion internationale Togo du cluster Zio Centre. Le centre se trouve à Gbatope, à 150 mètres du goudron, sur la route de Daveri. Le centre œuvre ses portes le Ouvre ses portes. Le centre ouvre ses portes. Le centre ouvre ses portes le 1er février 2014. Après enregistrement de 200 enfants démunis de Gbatope et de Daveri sous l'autorité du pasteur Amedjoneku Agbele Sessi avec deux animateurs 3 CPC. Aujourd'hui, nous sommes à 235 enfants, 5 animateurs, 11 enseignants et 11 cuisiniers volontaires avec un programme de suivi composé de bébés et de femmes enceintes sous le pasteur Agbovi Kampo. Le centre entend mener une œuvre de rédemption et un message de salut en Jésus-Christ. C'est un centre où l'enfant sera équipé. Amen. Amen. Jésus, Roi, Jésus, Roi, Jésus-Christ, Roi des rois, Seigneur des seigneurs jusqu'à l'éternité. Waouh, merci beaucoup les enfants de l'église des Assemblées de Dieu de Batopé, Temple La Victoire, CDE Maranatha TG 120. Merci au pasteur Agbovi qui est à l'écoute. Merci à tous ceux qui travaillent pour le développement de ces enfants à Batopé au CDE Maranatha. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. Amen. Akpena dzilawo, akpena todzinɔla, akpena pastor Agbovi yi ne le kpɔ ɖevi yawo dzi le Assemblée de Dieu le Gbatope hamea, Temple La Victoire CDE Maranatha. Mawu ne yra kplɔlawo kekem. Miawoe le dɔ dzi Yehowa aɖo eteƒe na mi godoo. Mawu ne yra mi tubɔ. Ɛ mía ayi edzi míasɔ egbea na mía nɔvi yawo ne dzi eha vivi ɖeka na mi ne míayi edzi. Mi sɔ gbea? Ɛɛ. Hã. Egbea le mia gbɔ. Nɔvinye, Meva gbɔ dzidzɔ ɖe nye anyi dzedze ŋutiwo. Nɔvinye, megakpɔ dzidzɔ ɖe nye anyi dzedze ŋutiwo. Elabena medze anyi la magafɔ. Ne medo viviti me hã makpɔ kekeli. Elabena medze anyi hã magafɔ. Ne medo viviti me hã makpɔ kekeli. Mawu li kpli mi, nye mavɔ̃ o, nye mavɔ̃ o. Mawu li kpli mi, nye mavɔ̃ kura o. Mawu li kpli mi, nye mavɔ̃ o, nye mavɔ̃ o. Mawu li kpli mi, nye mavɔ̃ kura o. Amen. Amen. Eh bien, fidèles auditeurs, vous êtes en direct de l'émission L'heure de l'enfant épanoui avec les enfants du CDE Maranatha de Batopé TG 120. Eh, míabe wɔna ya munye gbugbɔ gatrɔ be wɔna yi o mi le mía ŋutɔ kudo ŋku ku ŋku ye mi le wɔna ya me. Eh, mía nɔvi yiwo so Gbatope Maranatha CDE Maranatha TG 120 viwo be ŋkɔ ye mi le sea. Zã ɖe ya míana mi mɔnukpɔkpɔ miaɖo kame ne miayɔ mi ne míaka seŋu viviwo loo. Akpe na mi kaka míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka ebe yeagblɔ Biblia ŋutinya tɔxɛ ɖe na mí. Etia emɔnukpɔkpɔ esue si zɔn. Woe zɔ loo míanya ŋkɔ loo. Ŋkɔ nye tɔ Sadi Adzo Ɖelali. Eƒe ame wuiɖekɛ le asinye mele kɔlɛdzi be xɔ ɖeka. Enye dzi agblɔ tɔ ya ƒe ŋutinya ne mi. Woɖe míaƒe ŋutinya le Daniel ƒe agbalẽ tame vo kukui gbã kɔ yi ɖe 30. Eva va me bena eke woɖe aboyo me Israelviwo kɔ yi Babilon nyigba dzi le efia Nebukadnezar ƒe gamea. Ne efia Nebukadnezar va ku drɔ̃e. Vɔa edrɔ̃e ko wòkpɔa edzo ŋlɔ be drɔ̃ea ye wòdu ame be ne woyɔ afakalawo, ʋunɔwo, vodzu siwo, mami siwo, mazikowɔlawo va nɛ ne woava ɖe drɔ̃ea gɔme na ye. Ye woyɔ afakalawo, vodzu siwo, ma mami siwo, gbɔgbɔmekpɔlawo yɔe bena ne wova ɖe drɔ̃ea gɔme nɛ. Ye ko woyɔe va ye efia Nebukadnezar wotrɔ na efia Nebukadnezar bena ne ɖe ne ne li drɔ̃ea nɛ yewo. Ye ko wotrɔ na efia Nebukadnezar efia Nebukadnezar bena edrɔ̃e ke yekpɔe dzo ŋlɔ be drɔ̃ea. Vɔa bena ne womeɖe egɔme nɛ oa, yeafi wo kakɛkakɛ. Ye womete ɖe drɔ̃ea gɔme na fia Nebukadnezar o. Ye Daniel va yi gbɔgbɔmeŋukpɔlawo ƒe amegã gbɔ va yi toe nɛ bena, Nu ka ŋuti fia la te gblɔ bena ne womeɖe drɔ̃ea gɔme nɛ o koa yeafli amewo kakɛkakɛ ma? Ta be ne kplɔe yi fia gbɔ yeaɖe drɔ̃ea gɔme nɛ. Ye wòkplɔe yi efia gbɔ ye wòto na fia bena fia butɔ nɔ agbe tegbee. Ta be ne nɛ mɔnu vi aɖe ne yeakɔ ɖe drɔ̃ea gɔme nɛ. Ye fia butɔe nɛ mɔnu vi aɖe wòva yi aƒe me. Ye wòva yi Shadrach, Meshach kple Abednego gbɔ. Ye wova le gbe ɖa dom na Mawu. Ke wodo gbe ɖa na Mawu eye Mawu ɖe drɔ̃ea gɔme nɛ. Ye wògbatrɔ va yi gbɔgbɔmeŋukpɔlawo ƒe amegã gbɔ be yi sɔ gbe zɔ ta be yeaɖe yeava yi ɖe drɔ̃ea gɔme ne fia. Ye gbɔgbɔmekpɔlawo ƒe amegã kplɔe yi fia gbɔ. Ye wòto na fia be Mawu ke le dziƒo ye wòwɔ yi yiƒe ŋusẽ le yi dzia, eɖe drɔ̃ea gɔme nɛ ta be yeaɖe egɔme nɛ. Ye wòɖe drɔ̃ea gɔme nɛ fia be kɔ ɖa. Amen. Amen. Yo, woyrɔ gbogbo ɖe loo. Amen. Mise Nabukadenezar be nya. Eku me ke o. Eku. Aha. Efia ku me ke. Efia ku Daniel. Ku Daniel. Ku me ke. Kple amewo le afi ɖe fi kɔ. Ga. Fi ka amewo ke nɔ? Ame ɖewo nɔ gakpa me alo? Aha, nya kɔ gblɔ koŋ yɔ. Nya kɔ gblɔ. Wobe efia Nabukadnezar eku drɔ̃e alo? Ke be ku drɔ̃e ame ke ɖe drɔ̃ea gɔme nɛ o. Daniel. Daniel, leke be wɔ kaka de ɖe drɔ̃ea gɔme? Leke be wɔ? Ɛhɛn, míanɔ dzi. Eva do gbe ɖa ne Mawu. Edo gbe ɖa ne Mawu alo? Aha, ko woyɔ madzikiwɔlawoa wova ɖe drɔ̃ea gɔmea? Ao. Womu ɖe egɔme o alo? Nu ka wɔm te ɖe egɔme o? Hmm? Nu ka wɔm te ɖe egɔme o? Ɛhɛn. Mawu ƒe ŋusẽ mele woa dzi o. Mawu ƒe ŋusẽ mele woa dzi o. Ye ŋuti womete ɖe egɔme o. Vɔa ke Daniel do gbe ɖa na Mawua, Mawu wɔ nu ke nɛ o. Mawu na gɔmesese. Mawu na gɔmesese Daniel. Daniel va ɖe drɔ̃ea gɔme na fia. Ye ŋutia, ŋka ɖe edzi bena mia dometɔ ɖe tsi ɖe leçon nyuie ɖe ke ye be la te gblɔ ne miatsa miasrɔ̃ nu le eme. Alo mɖa dzia? Aha, masɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Ame ke gbe nya be la tsi ɖe leçon nyuie ɖe na ŋkua ne kɔ asi dzi. Ŋkɔ nye Tadaklayɔvi Sandrine. Nusɔsɔ ke nya me kpe ɖe eme nyi bena Mawu ƒe ŋusẽ ƒo ŋusẽ katã ta elabena enya nu sia nu. Amen. Amen. Ame bu. Aleluya. Amen. Ŋkɔ nye tɔ Aboti Akuvi Yayra Nusɔsrɔ̃ nya me kpɔ ɖe eme enyu bena, Yehowa Zebaot gblɔ bena, Afi si nuwo sesẽ le, afi si nuwo do ga le, afi si nuwo ɖo vɔvɔ̃ le, afi mae yeayi nɔna. Amen. Amen. Nusɔsrɔ̃ Aleluya. Amen. Tɔ Sadi Akuvi do gbe ɖa. Nusɔsrɔ̃ nya me kpɔ ɖe eme enyu bena, eyime ke Daniel yi yi wo wogblɔe nɛa, eva do gbe ɖa ne Mawu ta míaxɔ Mawu kɔ da ɖe míaƒe nuwo katã ƒe ta kafi mía ŋutɔ míawɔ mía susu lo. Amen. Amen. Woyra mi gbogbo ɖe loo. Aha. Ne míle dza wɔ nua, míakpe Mawu. Ne Mawu nenɔ ŋkɔ na mí. Ne Mawu menɔ ŋkɔ na mí oa, nu ke mí dza wɔa, mí mate wɔe o. Ke ye madzikiwɔlawo sɔ woabe ŋusẽ wobuna be yewo la te wɔe aɖe, wote wɔea? Ao. Vɔa ke Daniel yɔ Mawu aɖe, Mawu tɔ nɛ alo metɔ nɛ o? Etɔ nɛ. Aha, eɖu dzi nɛ alo meɖu dzi nɛ o? Eɖu dzi nɛ. Sia míasɔ míaƒe mɔnukpɔkpɔ da ɖe Mawu dzi ne nu sia nu ke mí la wɔa, Mawu nenɔ ŋkɔ, míakpe Mawu eye la dze egɔme. Ne medze egɔme oa, enua manyɔ o. Eyi tome na mía? Hã le míabe sukuluwo mea, ne míle dza kpla nua, míla do gbe ɖa akpe Mawu, akpe Gbɔgbɔ Kɔkɔe be neva kpe ɖe mía ŋuti bena enu ke míla srɔ̃a ne yi tame na mí nyuie ɖe. Míalé ɖo tame ne wodza va wɔ interroa, ne wowɔ interro míaxɔ 20 sur 20, ne wowɔ devoir-a míaxɔ 20 sur 20. Ne míle dza wɔ devoir-a míla do gbe ɖa míakpe Mawu. Ne míle míaƒe aƒewo me, míle dza mlɔ anyia míla do gbe ɖa ayɔ Mawu be neva nɔ anyi ku mí. Ye ne míle dza da lɔ̃ tsã Mawu ne dɔn dɔlawo neva dzɔ mía ŋuti alo ŋɖadzea. Vɔ ne mímle kpe Mawu o oa, enu kewo míla nɔ wɔa, womanɔ nyɔ o. Míla nɔ gɛ̃, míla nɔ échec sur échec, nous allons échouer. Si nous n'invoquons pas Dieu dans tout ce que nous faisons, nous allons toujours échouer comme les magiciens l'ont fait. Comme les magiciens n'ont pas pu invoquer le nom de l'Éternel pour démarrer, ils ont compté sur leur magie noire. Ils ont pensé que leur magie vont les aider. Alors que c'est faux. C'est faux. C'est Jésus-Christ. C'est le Dieu Tout-Puissant seul. C'est lui qui a la force. Amen. Amen. Ah, mia yedia. Yo, ne mi la yedia. Mia adi havivi ɖeka ke ŋgɔe ɖe mia yedi. Nene o, ne mi mu di ha wa. A amia manɔ kanigbea me nyuie ɖe o. Donc kanigbea mu dza zẽ na mi o ta mi dze agba ɖe mia dzi havivi ɖeka lo. Yo. Diha, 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 kafu Mawu. Diha, kafu Mawu la. Diha, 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 kafu Mawu. Diha, kafu Mawu la. Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba. Mawu si wɔ megbetɔviwo. Mawu si wɔ tsiaƒu kple mewo. Diha kafu Mawu ɖa. Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba. Mawu si wɔ megbetɔviwo. Mawu si wɔ tsiaƒu kple mewo. Diha kafu Mawu ɖa. Amen. Amen. Aha, mia yedia mia sɔ mɔnukpɔkpɔ na mawunyagblɔla ne vava gblɔ mawunya na mi. Míaƒe pastor bubutɔ, míaƒe amesiamina ele mía dome. Ne be tsite be le dza gblɔ mawunya kpoa mi la ƒo asi kpe lotoo nɛ. Mi sia? Ha, evɔ etsite vɔ loo. Un bon d'amour. Akɔta. Alléluia. Amen. Ena Besadi Akuvi Dogbeɖa mele collège be xɔ tɔlia me. Ƒe ame wuitɔ̃e le asinye. Enye ya gblɔ wòtrɔ ya ƒe mawunya ne mi. Hafi míadze egɔmea, míadi ha ɖeka míado gbe ɖa. Nous allons commencer dans le. Nous allons glorifier ton nom et proclamer ta parole au monde, ô Seigneur. Ta voix, ta puissance, nous. Míaɖeka míado gbe ɖa Jehova Mɔsikatɔ Papa mavɔ míekafu míedo ɖe dzi. Míenya be wòe gakplɔ mí va va mídze nu gɔme kaka míva ɖo afi ɖe sa gbea. Míbiɔ be nu si ke míagblɔ le teƒe la na gba kpo ɖe le ame ƒe agbe me. Míetu nu ɖe le ame ƒe agbe me, ne ɖɔ ɖi ŋkɔ na ame ɖe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò ŋutɔ va dze egɔme na yi ɖe dzi na wu kple mí le Gbɔgbɔ la kple Via ƒe Gbɔgbɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Míaƒe mawunya be tanyae nyi Qu'est-ce que tu as? Ʋegbe be nu kae le asiwò? Ne míle nunɔamesi gblɔma, ame geɖe ƒe susu la yi xexeame nuwo dzi, anyigba, eʋu, emɔ, aƒe, ega, sika, klosalo. Nye susu la dzo boo, vɔ nu yi gblɔm mílea, menu mɔ yo. Alléluia. Amen. Enu yi le asiwò gblɔm mílea, nu yi ke la te kplɔ yi dziƒo ye mava nɔ dzomavɔ manɔ veve sem o. Ebe nya gblɔm míle. Kafi míayi dzia míase nuxexlẽ le. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tame eve kpukpui 35. Afi ma woŋlɔ ɖo bena, Negbe nu si le mia si la, milé eme ɖe asi sesĩe va se ɖe esime mava. Aleluya. Amen. Nu kae le asiwò lia, lé ɖe asi sesĩe hafi Yesu Kristo natrɔ va zi velia. Nu kae le asiwò lia, lé ɖe asi sesĩe hafi Yesu Kristo natrɔ va zi velia la kplɔe ɖo. Ne kpe aɖi aɖe nu kae le asiwò tsã lia, lé sesĩe be kpe ma yi ɖia nu ya ye le tsɛ si ya kɔ kplɔe ɖo. Egbegbe le anyigba dzia, ame geɖewoa, woƒle ʋu, wotu aƒe, enuwo le wo si gbogbo ɖe vɔ kaka ne wokua ɖo xɔ ne dzona gbeɖe. Ame ɖeke mekɔna anyigba ŋdi nuwo kɔ dzona o. Ke nu yi le mía si le gbɔgbɔ míalé ɖe asi koe míalé Mawu ƒe nya me ɖe asi sesĩe, míawɔ nya yi dzi gaƒoƒo sia gaƒoƒo. Ye koe nye nu yi ke la te kplɔ mí yi dziƒo. Míase nuxexlẽ evelia le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tametɔ kpukpuia me wuiɖekɛ. Afi ma woŋlɔ ɖo bena, Kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, megbɔna kaba, lé nu si le asiwò la me ɖe asi sesĩe bena ame aɖeke nagaxɔ wò fiakuku la o. Amen. Amen. Biblia le gbɔgblɔm bena, Wonelé nu si le asiwò la me ɖe asi sesĩe bena ame aɖeke ŋgaxɔe le asiwò. Eʋua ye le alé ɖe asi sesĩe akɔ yi dziƒoa? Safle, dziƒo ƒe saflea, ye wobe mí ne lé ɖe asi sesĩe saflea ye nye agbenya. Agbenya yi se mí le le wòtrɔ ya, ye nyi saflea yi mía kɔ dzi yi dziƒoa. Eye tuna mí ɖo, eye ɖɔlina míabe ŋutinya, eye ɖena mí le ba me, eye ɖɔlina ŋkɔ ne mí. Eya ta ame ɖe le to dzi anɔ tsɔtsi ya be o. Pastor ya mekpɔna tsɔtsi kaba o. Nya dɔ le ŋutinye le aƒeme ya be o. Nyemevo ɖe be nya mɔ dzi o. Ne wole tsɔtsi wɔm mala do le tsɔtsi xɔ me. Menyo. Enu yi le asiwòa, le alé ɖe asi sesĩe ame ma li akɔ yi dziƒo. Enu yi pastor gbɔgblɔ ma li akɔ yi dziƒoa. Eya ta míanɔ Mawu ƒe, míalé Mawu ƒe nya me ɖe asi sesĩe. Amen. Amen. Nya ɖeka míado go ɖa. Papa Mɔsikatɔ mavɔ mígada akpe nɔ papa nya si mígblɔ mígblɔ ne ɖɔ li ŋuti alɔ me ɖo. Míetrɔ ame ɖe ƒe agbenɔnɔ le Yesu ŋkɔ me. Amen. Amen. Ça, c'est magnifique. Ça, c'est joli. Ça, c'est super. Ça, c'est joli, ça, c'est super. Merci au prédicateur. Que Dieu te bénisse. La prédication a pour thème: Qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce que tu as? Et ce que tu as, ce qui va te conduire vers le royaume des cieux. Si nous demandons qu'est-ce que nous avons, les gens ont l'idée de leur voiture, de leur belle maison, de leur beau véhicule, de leur bien-être, des habits, de quoi des terrains, de quoi des avions, tout ce que l'on a ici sur terre. Nous pensons que c'est de ça on parle. Alors que nous parlons de la parole de Dieu qui est la vie, la parole de Dieu qui est prêchée. Si les gens vont à l'église, les gens qui vont à l'église et qui commencent par regarder dans le montre. Oh, pourquoi le pasteur traîne comme ça? Oh, normalement, il est temps, je devais partir. J'ai un appel à recevoir. Oh, j'ai un invité. Oh, pourquoi il traîne comme ça? Ah, est-ce que c'est ce que tu poursuis là? Est-ce que c'est ça qui va te conduire vers le royaume des cieux? La clé pour le royaume des cieux, c'est la parole de Dieu. C'est la Bible. Et c'est ce qu'on prêche à l'église. C'est ce que prêche ton pasteur. C'est ce que prêche l'évangéliste. C'est ce que prêche la parole de Dieu. Voilà, c'est tout. C'est le résumé de ce message. Si nous voulons répondre à cette question. Qu'est-ce que tu as? Regardons dans nos mains si nous avons la Bible. Regardons dans nos cœurs si nous avons la parole de Dieu. Il ne suffit pas d'avoir la Bible en main et de ne pas posséder la parole, mais de la posséder entièrement dans nos cœurs. Voilà, et c'est ça qui va nous conduire dans le royaume des cieux. Merci au prédicateur, que Dieu te bénisse. Amen. Amen. Yo. Ee míayi edzi míasɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo edziedzia ne ee blaɖagbelekea míwɔna rediffusion ye womeyɔnɔ egbea mi ɖoe tɔxɛ bena mía awɔ surprise na wo. Donc on est ɖo kame le 91 24 24 65 98 60 98 62 alo 98 94 80 miabe mu ve nyi 94 2 80 94 280 nyisɔa agbatoƒetɔwo dzi la yɔ tɔxɛ ɖe vɔa aa mɔnukpɔkpɔ va su asi bena. Wo ne ɖo kame o. Egbea mi sɔ mɔnukpɔkpɔ na wo ne ɖo kame faa. Ne wole dza ka seŋu viviwo na mi, wo ne ka seŋu faa. Ne woaviwo be yewoadzi ha vivi na mia, wo ne dzi ha faa. Ne woa ŋutɔ bena yewoasɔ sɔkpe ɖe sɔkpe na mia, mi la xɔe asi ve alo ŋuɖadia. Ao! Aha, 91 24 24 65 91 24 45 98 60 98 62 94 94 92. Ɛ ne mi yɔ le nɔmba yɔ nɔmba ame eve yɔ be ɖeka dzi kpoa mi la ke ɖe mia ŋuti ne enya ke le kpoa mia me ɖo du lo. Woyra mi gbogbo ɖe todzinɔlawo. Mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya mi do gbe na pastɔwo ko ne kplɔna CDE wo woabe tsɔtsiwo ɖo CDE woa. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe miawoe le dɔ dzi. Mawu ne sɔ miaƒe agbagbadzedzewoa ne ŋlɔe ɖo agbalẽ kɔkɔe la me ne wòayra mi bayra mi gbogbo ɖe. Míaƒe pastɔ bubutɔwo, CDE wo kekeŋ, coordinateurwo kple woaƒe ehame dɔwɔlawo kekeŋua, mi do gbe na mi, miawoe le dɔ dzi. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya do gbe tɔxɛ ɖe na míaƒe président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié, monsieur Loglo Bruno, ametɔ yɔna ne le to dzia. Mi wɔ kuku spécial nɛ Gbatope be Assemblée de Dieu be viwo ko so CDE Maranatha wole wɔ kuku spécial nɛ lo. 91 24 24 65 98 60 98 62 ye ŋua. E mi mu ŋlɔ be míabe préfet bubutɔ monsieur Etienne Kɔdzo Kaɖevio ne le to dzia mi wɔ kuku spécial nɛ. Mawu ne yrɛ gbogbo ɖe lo. Ye ŋua mía sɔ yi edzi keŋgbɔ todzinɔlawo mía xɔ ame ɖeka le kame. Alo? Aha. Mi ŋgabi ƒe kpoa mi ne yɔ ne mi yɔ kpoa mi la ke ɖo mía nɔnɔ ŋuti kpoa enya ke le kpoa mía gblɔe lo. Ke ŋgbɔe ne mía sɔ mɔnukpɔkpɔ na todzinɔlawo ne nɔ ɖo kame ɖeka ɖeka mía yi edzi mía nɔ ka seŋu viviwo. Mía gbɔ va fia lo. Mi le fia? Ɛɛ. Ha. Yo. Ne mi le fia mawɔ dodokpɔ ɖe na mi kpɔ be mi la te eɖu dzi ma. Meke edzi be mawɔ dodokpɔ na yo. Meke edzi be mawɔ dodokpɔ na yo. Aha. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖe le ŋkɔa ɖaa. Míasɔ micro nɛ ne ba na mi verset biblique viɖe. Ela ya. Mi le dzi verset biblique. Ŋkɔ nye tɔgbe dzi akpɔ atsɔ ne le Philippiens 2 verset 9 qui dit: Pourquoi Dieu l'a souveraînement élevé, qui lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom? Amen. Amen. Aha. Egbea sɔ ame ɖe si le fia. Ekɔ asi dzi sugbɔ. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ keŋgbɔe. Ŋkɔ nye tɔ Adzoku Kɔdzo Tsɛvi. Jean 14 verset 11 qui dit: Croyez-moi, je suis dans le Père et le Père est en moi. Amen. Amen. Je suis dans le Père et le Père est en moi. Amen. Oh, dodokpɔ ya, edzɔ dzi nam bena mi ɖu dzi. Mawu ne yra mi lo. Yo. Yo, 91 24 24 65 98 60 98 62. Yewa ne mi ɖo kame kpoa mi la ake ɖe mía ŋuti kpoa míaka aseŋu viviwo lo. Akpe na todzinɔlawo, akpe na míaƒe kɔdzi le gbatoƒe ɖaa. Ele to dzi mi minya be a ele vivi nɛ ɖaa bena yeviwo nya verset tɔxɛ ɖe. Ewɔ dɔ gbogbo ɖe. Mawu ne yrɛ. Miwɔ surprise na wo vɔa womege o. Efiɔ bena ɖevi yawoa wolé be na Biblia, wosrɔ̃ Biblia nyuie ɖe. Biblia ŋutinya ya ko gblɔ afifi dzi ya ŋutɔ bena nukpoe ko gbɔna e horizon kpɔ ame kpoa eŋuti wokplɔe ɖo vɔa enyi nu ɖe le tame na wo, enyi nu ɖe le woabe dziwo me. Akpe Mawu ne yra wo tɔxɛ ɖe lo. Mi agasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi. Migadzi devinette alo midzi dodokpɔa? Mawu dodokpɔ na mia? Alo ekpã? Mi le vɔ̃ be mi la gɛa? Ah, ne mi mele vɔ̃ be mia gɛ oa, mabiɔ mi enya tɔxɛ ɖe. Meke wo yi tsɔtsi dimanche o? Mi yi tsɔtsi dimanche a? Aha. Evɔ ame ke di be mabiɔ enya ɖea ne kɔ asi dzi ke ŋgɔe ne mabiɔ enya. Ame ke le dzi devinette ne kɔ asi dzi ke ŋgɔe. Alo mi le di be ma poser question ke ŋgɔea? Ao, maganyi devinette o. Maganyi devinette o, mi kɔ asi dzi mafiɔ mi. Oh, mi le vɔ̃. Aha, me ke se ŋua ya. Ee! Aha, mabio mi be, mi wɔ école de dimanche a miabe thème ɖe. Le titre de la leçon de l'école de dimanche. Ehɛn. Otodzinɔlɔ mi nɔ ɖo kame fã lo. Mi ɖo kame mia mi le wɔ miabe dodokpɔa le fie bɔkɔ. Le thème de la leçon de l'école de dimanche. Alo mi mu wɔ kɔsi ɖe sukulu. Oh, na mi. Aha, míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mi, míana mi histoire drôle, enya vivi ɖeka. Míakpɔ be na ɖe enyawo le mia si tɔxɛ ma. Alléluia. Amen. Ŋkɔ nye Tɔkplabi Honore. Medze be ma do ŋkeke ne mi. Ŋutsu ɖekadze ɖe lia, eme ŋkɔ tɔ Suka. Sisia mebuna ame, mebuna ame ɖeke dzuna to akunɔ xɔ le aƒe me. Fifia atadza va toe na bena ŋgbawɔtɔ mewɔna wo dzuna ame tɔ kɔ ame nɔwo. Ebena ya ya dzuwo ye atadza toe na bena mo ya yɔ sɔdzɔ be ne mo yɔ sɔdzɔ va me ya te ƒo ya ƒo me ya dzo tse ya dzo ye atadza be yɔ yi ye atadza dzo eva yɔ sɔdzɔ va sɔdzɔ va mo kpɔe le aƒea me ye atadza be ke yi bɔlu ƒoƒe tɔ le va tso le bɔlu ƒoƒea ye ke sɔdzɔ yi bɔlu ƒoƒea wova wole bɔlu ƒoƒea suka le amewo kpɔ vɔ amewo vana terrain sugbɔ ɖe kɔ ye suka le amewo kpɔ kakakaka be ɖeke kaka si dzo sia ye me bɔlu toƒotoa ta eviwo va kɔe ne fifia ye le susua kaka ye bɔl ɖeka toƒotoa ta ye to ne viwo bena woŋgba akɔe o ta ŋutɔ ya yi akɔe ye bɔl la toƒotoa ta ye ƒu du kaka be akɔe ke be akɔ bɔl la eŋɔ ekpe ya kɔkɔ tɔ kpa do terrain eŋɔe eƒu du dzo kaka sɔdza la va nya eya ƒome amen. Amen. Mebe se ŋua, míaƒe ame ɖeka le kame. Allo. Allô. Bonjour, mía dada. Mía dada woe zɔn lo. Allo, mía nya ŋkɔ woe. Woyɔna be Mark nɔ. Yo. Meto Gbatsoƒe. Aha. Menyi cuisinier le CD Maranatha. O yra mi gbogbo ɖe. Medzi be mado ŋusẽ viwo. Yolo. Mada akpe na wo. Tutugba mada akpe na Monsieur Dansou. Mada akpe na teacherwo keke. Yewa. Cuisinier keke. Xɔmetɔwo keke. Yewa. Akpedada ne yi ne míawo pastor bubutɔ Agbovi Nicodem. Medzi be maka asem vi ɖe ɖe vinyewo. Yolo. Asem vi sia asem lo. Asem neva. Eva va wɔ be gbe ɖeka. Ele azã ɖe mala míame tɔ mala ŋu le azã ɖu. Ye mi yi azãɖuƒea. Mi le aƒeme koa. Mi le azã me nuɖaɖa se. Wole veve le ŋɔti me ne mi. Ewe. Eva glo mi koa. Ye mi yi koa wosa ɖe awu le aƒea me. Enu yiwo wosana le aƒea me oa. Ye mi be míaƒle. Maƒle dze. Wobe dze meli o. Maƒle kali. Wobe kali meli o. Maƒle lãvi. Wobe lãvi meli o. Oh. Megblɔ kaka si kɔ ɖe. Maƒle bisi. Wobe bisi meli o. Eva gblɔ ye me eme ɖu te gã ɖe. Ye me dzo. Ye wo ma tsɔ gbe ɖe nɔvinyewo. Bena azã ɖo le. Ne azã ɖu ɖe. Ne nɔviwo le kpa tɔ kpa ɖe. Wonɔ kano lo. O yra mi lo. Amen. Ayi zã ɖe. Eyi zã ɖe. Medɔ kpe ɖe evinye nene. Yolo. Kuɖe Sabine lo. Yolo. Wone gbɔ kaba lo. Yolo. Bye bye. Mi nga nɔ kɔ awɔ ne mi le ɖu azã kpoa mi ɖo ŋku mia nɔviwo dzi. Nu nene wa ah wola va nɔ ple edze kple bese ko wonya be mi musa kpɔ wa eye wola va ple le mia gbɔ lo. Akpe Mawu ne yra mi miasɔ mɔnukpɔkpɔ na mia nɔvia. Alléluia. Amen. Ŋkɔ nye tɔ Adoku Tsevi. Medzi be mado ŋku vi ɖe ne mi. Ŋutsu ɖe ya lia menya menya eƒe ŋkɔ gbe ɖo. Yitsa tsale tsale ko amewo yɔnɛ le ekɔa me. Ya ewɔ ame ɖe va dzi nya ɖe ŋuti be Samuel Justice. Ye wova biɔ ame wova ɖo game na wo. Ye wole tsi eye tsi le tsi le ma fofoa ya wɔ vɔ. Ye ye yɔe bena ɖe kofi wɔ kaba game le yiyim. Ye wova va biɔ ame ŋkɔ la. Eva bia fofoa bena ɖe fonye ŋkɔ tsi le yɔnu le tsi etsi me le tsi le ƒe ɖonkui nu. Amen. Amen. O yra mi lo. Ame ɖe le kame. Game míaxɔe. Allo. Allo. Bonjour. Mía dada woe zɔe. Yo. Ah, dɔnyi sɔlo míanya ŋkɔwoe. Odo na be dagan tso zɔ me. Aha, egbea le mia gbɔ lo. Maka asem ɖe ne nɔvinyewo. Asem ne va. Ee, ŋutsu ɖe trɔ dzime kpɔa ɖe. Ee. Eƒe nyi nyi glaso. Fifia ke yi tsɔtsia bo da wɔ batem ne. Be woaɖɔ le ŋkɔ ne lo. Kpɔa wova biɔ yi tɔ be ŋkɔ ka woayɔ ne ma. Kpɔa ele wo kpɔ kaka kpɔa be wobe ee womeɖo la tsɔ ŋkɔ ɖeke ne yi le Biblia me o. Dɔka yi ŋutɔ akɔ le yi dzi. Wobe ŋkɔ aɖe ma ebe woayɔe be Miglaele. Dɔka mato na nɔvinyewo be ne woatɔwo nyi ŋutsu dzatrɔ dzimea, woto na wo be wogatsɔ ŋutsu ho vodzu be ŋkɔa gbakɔ yi tsɔtsi me o loo. Wogatɔ mi glasi ava tɔ mi glael o loo. Eyi da ɖe. Woyra mi gbogbo ɖe loo. Bye bye. Aha, mía nɔvi egbea le gbɔ zɔn loo. Is asem lo. Asem ne va. Ŋkɔ nye tɔ Messi Gayawovi Obɛ. Medi be mado nukokoe vi ɖe ne mi. Ŋutsu ɖe lia, titsa ɖe lia, efia nam sukuluviwoe. Fifia, ele nu fia sukuluviwo, eŋlɔ nu kaka va do ɖe i. Ebena, ɖeviwo mi gblɔ be ii. Ɖeviwo be ii. Ebe mia mi gblɔe eme ne kɔ, nya tɔ nya edɔ lele. Ɖeviwo mi gblɔ be ii. Ɖeviwo be ii. Ɖeviwo mi gblɔ be ii. Ɖeviwo be ii. Ebe nya tɔ nya dɔ lele, mia mi gblɔe eme ne kɔ. Amen. Amen. Eye mi kpɔ nye ɖe lo. Aha, mia ye dzia. Yo, oyra mi lo. Yo. Mia nu ke mi dza wa. O. Míakpe fefewɔlawo le dzava wɔ fefe vi shem. Fefea ma didi o lo. Míaxɔ ame ɖeka ɖeka me keŋ gbɔe. Ayaya. Midzo. Fefewɔlawo ne va wɔ fefe na mi. Ne ame ke dza ɖo kamea, mi ne ɖo kame kaba keŋ gbɔe ne míadze fefea gɔme. 91 24 24 65 98 60 98 62. Allo. Allo. Bonjour. Bonsoir. Leke wòfɔ̃ ɖo? Ŋfɔ nyuie. Egbea le gbɔ loo. Ŋbe ma, woyɔnam be Marcel. Aha. Ŋbe maxlẽ verset ɖeka na dadanyewo. Yolo. Efesotɔwo ƒe agbalẽ tame ene kpukpui gbã va se ɖe ame etɔ̃. Egblɔ be, Ke mia ɖeviwo la, Miɖo to mia dzilawo le Aƒetɔ la me. Esia le teƒe. Bu fowò kple dawò. Esia nye sedede gbãtɔ si le ŋugbedodo la me. Amen. Amen. Míawɔ un banc d'amour nɛ. Un banc d'amour. Woyra mi gbogbo ɖe loo. Yo. Egbea le mia gbɔ zɔm. Yawovi, yaba hu. Foti no tun ame siwo mi kpa afɔtu ɖe ikɔ akpɔ ga ɖo aƒle lãvi akpa fotua. Etse yaba hu. Wotse le gba ga dzi fia bena yeaƒle lãvi akpa fotua. Le kpɔ baba ke miawo kpa godoa. Elɔna lãvi va kɔna míaƒe ɖiɖɔkɔa dzi. Eɖewo ŋutɔ tsã ɖeko woɖena wo le akpa me yeye ye wokɔ kɔna ɖe ɖiɖɔkpɔa dzi. Ta va míɖo ɖe ne míavɛ tsɛ tsatsatsa ne míakɔ kpa ɖa ne viwo. Ee, Honoré ɖela, Sabine miva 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 kpa ɖa ne mi. Efo fi ka gba kpɔ lãvia le ya ma? O lãvi dzi ƒe mevi lãvi dzi ƒe mehiã o. Nya mi va ma shisɔ ɖa ne mi la. Ee, fo mi le ŋutɔ mi nya be le shisɔ ɖa na me nyuie ɖe la o. Ya nye kɔ nyi baba le dua ma. Ee, mi nya la. Baba bonjour. Bonjour, wezɔ. Yo ma kpa ɖa. Awo ma wa kpe le gadzɔ client ɖeka ɖo na. Baba me kɔ lãvi ma kpa ɖa na ame ɖe ko. O nye me kɔ kpa ɖa na ame ɖe ko vi ɖe ma kɔ kpa ɖa ne yi fia vɔ me ye me di da ɖi nua trɔ ye. Ah, yo. Kɔ kpa ɖa na ame ko. Yo. Baba bonjour. Bonjour, wezɔ. Ma kpa ɖa. Awo ma wo nye gala gadzɔ ɖeka ɖo na. Baba, nɔ te lo lãvi ma me ƒlɔ. Oh, nye me kɔ kpa ɖa na ame ɖe ko akpa ɖeka me zã na me me trɔ le akpa ɖeka zã na. O lãvi ma ƒlɔ ŋutɔ ŋgba kɔ kpa ɖa ne mo. Ah, ok. Ŋutɔ ma va ƒle ɖe bu yeye sue. Nye me zã le asi wo ko va ƒle do yi ɖa. Baba bonjour, ma kpa ɖa. Oh, Mawu akpe la wo nyi gala le kpɔ ŋutɔ sukuluvi le nu lɔ kakili ane. kpɔ mekɔ lãvi ame ene kɔ ɖe akpa na ame ame eve. Mese egɔme. Mezãna akpa ɖeka na ame ɖeka, zãna akpa ɖeka na ame ɖeka alo mesu sukuluvi le nuwɔ kafi le. Alo mewɔna math o. Ah, ewɔ kɔ kpɔe ne ega mele asinye mava ƒli o. Ayi, emɔ si. Oh, ɖeko lo vi ɖe ɖe asi kpe míakɔ savɔli ke de le tsitsi ɖe ŋkɔ. Yo. Tengo xoxoxo tengo ago na mi kpatso ƒe dukɔwo míaƒe fiagã bubutɔ maglo 5 bena magblɔ na mi bena ame sia ame neva ablɔ me ne woaƒo ƒu ne mi ku le vevenyenye ke le mudɔ me mamla ŋuti loo tengo. Tengo gogo tengo ago na mi míaƒe fiagã bubutɔ maglo 5 bena magblɔ na mi bena ame sia ame neva bɔ le ablɔ me ne ne woado eʋu nɔ kpɔ bena ɖe sida me ne woado ʋu nɔ kpɔ be sida mele via le eʋu me na wo ma vɔa ne sida mele via le ʋu me ne mia womea gblẽ ɖe mi kudu ɖɔkita dome menya koe le o tengo. Miava xɔ ma, miaɖo aha miaxɔ ma via mi xɔ ma via miava gbɔnye mawɔ test ne mi. Dɔkita, bonjour. Bonjour. Ŋtsia me va be mava wɔ test a? Ah. Mi wɔ test wa, test wa le négatif. Ao, akpe nɔ Mawu, mi ame gbe ko dome le ɖe ya, akpe nɔ Mawu. Dɔkita, bonjour. Bonjour. Meva be mado ʋu nye kpɔ. Ke mi wɔ test a kpɔa, mi kpɔ bena le le positif. Ao, medɔ la, ah, ah, ah. Sabine ŋkedzɔ. Je suis à terre. Nye meyi sukuxɔ be français gbedome, je suis à terre gɔme ɖe. Wotsa se nena. Dɔkita, bonjour. Bonjour. Medzi be mawɔ test. Ah, mi wɔ test wa, mi kpɔ bena test wa le positif. Ao, medɔ la, medɔ. Sabine ŋke le miawɔ ya. Je suis à terre. Je suis à terre gɔme ɖe te le mia ɖuma. Wotsa se nena ko. Ọjà. Nyatɔ nyanɔ ke le to dzia mi se bena me mie baba gbɔ nyatɔ mi ƒle lam dzi alo mi kpɔ baba ɖe ɖe lam vi ye to le akpa me ye babawo ke le nuto me tsa. Amen. Woyra mi loo. Ame ɖe megazã lãmu ɖeka na ame ame atɔ̃ babawo mi dze agbagba miakpe ɖe mía ŋuti. Na miava dze ava kpa ɖa kpoa ɖe, midoe ɖo ɖa ye ŋutɔ neva ƒle lãvia va. Ne miakpa ɖa nɛ loo, lãvi kpɔ nɔ kpo le se loo. Enyo wu ka miava gbe la ti emea. Woyra mi gbogbo ɖe loo. Esɔ mɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ɖeka be yeaxlẽ plaidoyer alo yeaƒo koko na mí míanɔ to dzi loo. Alléluia. Amen. Je m'appelle Sadi Akouvi de Gwera, élève au CEG de Gbatope en classe de 4e à l'âge de 13 ans. Merci. Abus économique des enfants. Des enfants sont-ils abusés? Encore nous nous approchons des Noël et du Nouvel An. Et les tantes, les oncles, les sœurs seront encore de retour. Les mamans, par faute de moyens, envoient leurs enfants chez les tantes, les oncles, les sœurs de travailler pour un an et de revenir pour aller en apprentissage. Ces gens de mauvaise foi forcent ces enfants qui travaillent en longueur de journée et enfin ne remettre pas de l'argent aux parents. Ainsi, en fin d'année, l'enfant ne pas aller en apprentissage et change de partenaire. Pour d'autres parents, ils envoient les garçons vaillants pour aller travailler au Nigeria. Au Nigeria. Pour revenir avec une moto. Ainsi, ces garçons sont Sont exposés aux travaux forcés qui ne leur permettent pas de se reposer. Ainsi, à la fin de l'année, le patron fuit et les jeunes se débrouillent pour revenir au Togo. Merci. Amen. Míakpe ɖe mía viwo ŋuti azã be game ye mi le dza ɖo ya Décembre ŋu agbana mi ŋga ɖo mía viwo ɖo ɖa be wo ne va dzi ga ne woava a akpɔ woa ɖokui dzi o. Ne ɖevi yawo yia enu yiwo va kpena wo alo nu ko va kpɔna le funua ŋdɔna woa dzi o. Ŋu nyɔ bena evi fɛ ne kpa ŋkɔ nene be nuwo mi kpe ɖe ɖeviwo ŋuti. Afi ke mi lia no la mi la ɖu kpe kpoa ɖeviwo tsɔ ne ɖu kpea ku mi loo. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe loo. Gbatoƒe be Maranatha viwo, Mawu ne yra mi loo. Akpe na todzinɔlawo ko le todzia tsã loo. Ha míawoe wɔna ya ewu enu yeyea. Akpe na ame sia ame, akpe na kplɔlawo, ame yiwo kplɔ mi va. Mawu ne yra wo, woagba kplɔ mi, Mawu ne gba kplɔ mi dedie ɖe yi miabe gbatoƒe loo. Ado gbe na tonton ku tata ku maman ku papawo loo. Voilà, nous sommes à la fin de cette émission L'heure de l'enfant épanoui. Nous étions avec les enfants de l'église des Assemblées de Dieu de Batopé, Temple La Victoire, CDE Maranatha, TG 120. Et voilà, nous sommes à la fin de cette émission. Nous vous remercions de l'avoir suivi. C'était un plaisir pour moi, Blessing Possonia, de vous l'avoir présenté en compagnie de Florent Kodjoche à la partie technique. Et si Jésus tarde à revenir, bien sûr, on se retrouve le samedi, même chaîne, même heure. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. Ɖeviwo miaɖo nyuie ɖe loo. Au revoir les enfants. Au revoir. Enfants. Laissez les petits enfants venir à moi. Qu'ils soient noirs ou blancs, ne les empêchez pas. Car le royaume des cieux est pour les petits enfants. Laissez venir à moi les petits enfants. Children, don't tell lie to your mommy. L'heure de l'enfant épanoui. Children, never tell lie to your daddy. Tous les samedis de 9h à 10h, suivez L'heure de l'enfant épanoui, une émission de Compassion internationale et ses églises partenaires. They will love you more and more. Lord Jesus will be your friend. L'heure de l'enfant épanoui est une émission animée par les enfants et pour les enfants et vous qui êtes à l'écoute. De 9h à 10h, les enfants sont là pour vous égayer à travers diverses prestations, les histoires bibliques, la prédication de la parole, les histoires drôles, le plaidoyer et les dédicaces. They will love you more and more. Lord Jesus will be your friend. Children, don't tell lie L'heure de l'enfant épanoui, nous regardons l'enfant autrement.